Bak awai-awai memang Aminah brat até untuk neupeulheueh Abdullah pergi meninggalkannya. Tapi karena Abdullah ureuëng nyang gét that akai, gét akhlak, geuteuoh that peurasaan dara barô geuh, maka deungon bahasa-bahasa nyang indah, bahasa-bahasa nyang leumbut, Aminah ungkapkan pada Aminah, Abdullah mengungkapkan pada Aminah dengan perasaan hati yang mendalam. Akhirnya, luluhlah hati Aminah dan Aminah pun memberi izin terhadap Abdullah untuk berangkat pergi meninggalkannya. Tapi beliau berjanji, Abdullah pergi untuk kembali lagi, bukan untuk pergi selama-lama. Ka kheueh singoh uroe, saboh rombongan kabilah beurangkat dari Meukah keudeh u nanggroe Syam. Abdullah ikat barang-barang ateueh unta beurangkat u nanggroe Syam. Seuteulah seukian lama hideh beudagang, abéh barang dagangan, ureuëng nyan keuneuk beutolak beulakang nak woe lom u Meukah. Nyang seuhingga bak masa nyan Abdullah neukheun bak rombongan, "Bék ilée tawoe Meukah, bah tasinggah siat u Madinah, lôn jak saweue sanak famili keuluwarga hinan." Maka rombongan jaklah Madinah bak masa nyan. Rupa-rupanya Allah laén meukeundakinya. Troh Abdullah u Madinah, Abdullah iteuka sakét, deumam tinggi nyang sangat panas, nyang oleh rombongan han mungken neupuwoe sajan seureuta keudeh u Meukah. Maka tinggallah Abdullah bak rumoh Bani Adi bak masa nyan. Peuet uroe dalam seujarah neupeugah Abdullah tinggai hinan. Ho siuroe ho brat sakét, ho siuroe ho brat sakét, seuhingga uroe nyang keupeuet Abdullah menghembuskan nafas terakhir. Karena bak masa nyan ambulan pih gohlom na, payah untuk puwoe jeunazah Abdullah keudeh u Meukah. Maka keuluwarga di Madinah cok keusimpulan Abdullah dikeubumikan di Madinah. Jaklah utosan, jak ba beurita duka keudeh u Meukah. Rupanya, awai troh rombongan peuet uroe keudeh u kota Meukah. Dari jiôh Abdul Muthalib ka neupreh rombongan woe nyang dari jak dagang dari di Syam, dari nanggroe Syam. Neutanyong lé Abdul Muthalib, watée neukalon dalam kawan jamaah kabilah nyan hana Abdullah. Neutanyong, "Abdullah ho?" Oleh rombongan neujaweueb, "Abu, kamoe singgah u Madinah. Abdullah na hideh di Madinah dalam keuadaan sakét. Han mungken kamoe puwoe keunoe, kamoe titipkan hideh bak rumoh Bani Adi." Peurasaan Abdul Muthalib bak masa nyan sang-sang até beukah. Nyoe Abdullah sang han troh gisa. Rupanya beunar adanya lagée dugaan sidroe ayah keu aneuëk. Peuet uroe keumudian, paih ka lheueh neujok uroe keulapan, troh beurita utosan Abdullah ka hana lé, ka meulinggai donya. Bak watée neudeungoe lé Abdul Muthalib, Abdullah ka meulinggai donya, Abdul Muthalib rab-rab pangsan geuh bak geupeutheun, karena itu anak keusayangannya. Beurita keumatian Abdullah sampai juga pada teulinga Aminah. Aminah pun bak masa nyan sang-sang han mampu untuk neuteurimong beurita Abdullah ka meulinggai donya. Sehingga begitu sedih dan pilu hati Aminah bagaikan tertusuk-tusuk keunak sembilu di kala itu. Aminah dalam keuadaan rangoe meunyoe bahasa geutanyoe, teungoh mantong meusén berbulan madu. Tapi beliau berangkat, janji untuk kembali, padahal dia pergi untuk selama-lama. Rupanya bak masa nyan, teungoh dalam keuadaan keusedihan Aminah, neuhibur lé Allah Taala, neutreun para arwah-arwah nabi-nabi dan rasul-rasul nyang terdahulu, neujak peuleumah rahasia nyan di dalam teungeut Aminah. Mereka mengatakan pada Aminah, "Aminah, bék seudeh, bék susah, bék gundah, bék geulisah. Walaupun gata hana lé lakoe, tapi laén Allah gantoe sidroe bijéh mata. Gata ka tameungandong keu sidroe pang ulée alam, nabi nyang akhé zameun, hana lé nabi watée lheueh aneuëk gata." Hinan kheueh Aminah terhibur, seunang até geuh. Rupanya laén geujok lé Allah Taala geulantoe nyang leubeh jroh daripada nyang ka na. Ka kheueh rupanya Aminah meungandong bak masa nyan, han saban lagée geutanyoe meungandong biasa nyoe, hai mak. Kareuna Aminah watée neumeungandong hana sakét lam tuôt, hana sakét lam tuleueng. Aminah hana hawa geumacam-macam, kareuna nyang geukandong janjongan alam. Rupanya, Abu Lahab bak masa nyan sangat peurhatian teuhadab Aminah. Abu Lahab na sidroe budak wanita beunama Suwaibah. Neuhôi lé Abu Lahab, "Suwaibah, na lôn abu." Jikalon Aminah. Aminah udeb dalam keuadaan sidroe jatoe, hana lé lakoe sajan seureuta. Aminah nyoe saát jinoe mungken ka beureubadan dua. Kadang teungoh malam, meuangén bak tuboh hana soe geusu, grah hana soe jok ie. Lôn izinkan gata, hai Suwaibah, untuk beurangkat meuninggalkan rumoh, jak bak rumoh Aminah, jak peungon Aminah sampai dia melahirkan. Ateueh peurintah majikan, Suwaibah bak masa nyan jak bak rumoh Aminah, jak teumani Aminah siuroe dua uroe, siminggu dua minggu, sibuleuen dua buleuen, akhirnya ka geunab buleuen Aminah meungandong. Saboh malam, Suwaibah neukheun bak Aminah, "Aminah, meunurot tanda-tanda bak malam nyoe gata akan meulahirkan, Aminah." Aminah geutanyong bak Suwaibah, "Suwaibah, mengapa engkau katakan malam ini aku akan melahirkan?" Suwaibah neujaweueb, "Aminah, engkau seorang wanita, saya juga seorang wanita. Perasaan wanita itu sama." Rupanya memang beutôi nyang lagée neupeugah lé Suwaibah. Bak malam nyan, Aminah dikutika suboh beukah, bak tanggai 12 Rabiul Awal bak thon gajah di uroe Seunén nyan, lahé Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lewat rahim Ibunda Aminah, ka lahé keunoe u donya. Rupanya Nabi Muhammad lahé keunoe u donya ka yatim dalam kandong kareuna gobnyan hana lé ayahanda. Nabi lahé cit sidroe jatoe, aduen adoe di gobnyan hana. Muhammad lahé keunoe u nanggroe, ayah pih neuwoe neutinggai donya. Udeb Muhammad cit sidroe jatoe, aduen ngon adoe di gobnyan hana. Nabi lahé keunoe u donya dalam keuadaan ka yatim. Rupanya, Aminah watée meulahirkan keu Nabi geutanyoe, gobnyan tuboh hana sakét. Han saban lagée geutanyoe biasa meulahirkan, mak. Geutanyoe biasa óh tameulahé keupada sidroe-droe aneuëk sang-sang tarohan nyawa antara hidup dan mati. Sang-sang nyawöng na bak ujong ôk. Kadang-kadang meunyoe aneuëk nyan han item teubiet rot pintoe nyang ka na, payah jak rumoh sakét beudah operasi abéh péng meujuta-juta, beukah asoe ro darah lam tuboh. Tapi hana masalah bagi geutanyoe po ma, pakon, demi untuk seulamat lahé si buah hati beulahan jantong. Aminah, watée lahé Nabi geutanyoe gobnyan hana sakét tuboh, hana sakét badan. Seunang hati dan geumbira geukalon sidroe aneuëk agam nyang cukup ceudah jeulita. Bak seunang that Aminah bak masa nyan, neukheun bak Suwaibah, "Suwaibah, rupanya nyoe ban cara Allah Taala geupeupuléh até teuh. Lahé sidroe aneuëk agam nyang hana brat bak peurasaan badan, dan seunang hati kareuna aneuëk nyoe cukup ceudah dan cukup meutuwah mubahgia. Jak peugah siat, hai Suwaibah, beurita geumbira nyoe keudeh bak Abu Lahab." Ka kheueh lé Suwaibah. Bak watée geupeurintah lé Aminah untuk jak sampaikan beurita geumbira nyan keudeh bak Abu Lahab, ha kon lé geujak, geuplueng. Geuplueng laju hana geupiôh-piôh. Jipo reuôh dalam mata, teungoh geuplueng-plueng, pang ka meusumbang. Geubeudôh lom geuplueng óh teuglong mata. Meuhah-meuhah geukeudeh troh bak rumoh Abu Lahab, "Hei Abu! Peue ilée, hai Abu?" "Ka lahé." "Peue ka lahé?" "Aminah ka meulahirkan." "Peue lahé?" "Aneuëk agam." "Agam? Agam meusaboh, hai Abu. Nyang beutôi kapeugah." "Alah, hai Abu, pane mungken jak peungeut droeneuh, pane mungken jak mayang-mayang ngon droeneuh. Beurita khabar, beurita geumbira nyoe nyang lôn sampaikan bak droeneuh memang beunar adanya. Aminah telah melahirkan seorang putra yang sangat jelita." Seunang até Abu Lahab. Seunang até Abu Lahab bak masa nyan, yeh, kareuna lam keuluwarga Bani Hasyim, Bani Muthalib ka lahé aneuëk agam. Kon seunang até keu Nabi akhé zameun. Seunang até aneuëk agam. Pakon seunang até? Memang adat bak masa nyan, ya, di Meukah bak masa nyan, keuluwarga mana pun asai lahé aneuëk agam teutab seunang até. Kareuna di Meukah bak masa nyan banyak bani-bani, banyak kabilah-kabilah, banyak suku-suku. Hideh kayém prang, na prang antar suku, na prang antar kabilah, na prang antar bani. Di dalam keuluwarga besar Bani Hasyim, Bani Muthalib, ka lahé aneuëk agam. Berarti adak na prang-prang ukeue, ka meutamah laskar prang. Nyan keuh nan seunang Abu Lahab. Kareuna sangkeng seunang Abu Lahab troh khabar beurita geumbira Aminah ka lahé aneuëk agam, kheun Abu Lahab, "Meunyoe lagée nyan tapeugah, hai Suwaibah, até lôn seunang that." Watée nak peuleumah seunang, rasa seunang lam até, kan hana meuoh peuleumah. Peuleumah deungon buet. Ya, peuleumah ngon buet, kuat rhah. Meunyoe memang beutôi nyang beurita gata peugah, hai Suwaibah, nyoe seunang that até lôn. Meunyoe meunan, gata lôn peumeurdeka. Bebas gata, ka meurdeka. Nyan peuleumah ngon buet. Meurdeka. Ya. Boh, meunyoe uroe nyoe, meunyoe teukeudi mantong na lagot adat bloe peubloe manusia. Ya, meuseu beurlaku adat bloe peubloe manusia. Meunyoe jameun budak nyan kan jeuet bloe, jeuet peubloe. Meuseu uroe nyoe mantong beurlaku nyan. Padum yum sidroe Suwaibah nyan. Troh 100 juta sidroe. Takheun troh kan? Nah, 100 juta. Sidroe manusia 100 juta, peulom ureuëng Arab ubé raya kan? Ya. 100 juta. Berarti Abu Lahab geumbira até, wab lahé Nabi Muhammad berkorban 100 juta rupiah peumerdeka budak. Uroe nyoe tanyoe seunang até keu Nabi Muhammad. Walau 14 abad nyang ka leupah Nabi ka lahé, dan 14 abad nyang ka leupah Nabi ka wafeuet, uroe nyoe geutanyoe mantong seunang até keu Nabi. Walau geutanyoe hana seucara langsong takalon Nabi, hana meurumpok langsong ngon Nabi, jiôh that masa paseue geutanyoe ngon Nabi. Hana langsong kiban taturi kiban elok wajah Nabi, kiban lagak peurawakan tuboh Nabi, hantom peureunah tadeungoe langsong kiban leumbut tutur sapa Nabi, hana tadeungoe langsong. Uroe nyoe tanyoe tameuiman keu Nabi lewat tareh seujarah nyang tabaca, lewat iéleumé-iéleumé nyang geusampaikan oleh para gurée-gurée. Karena setelah Nabi ka wafeuet, menyampaikan risalah Rasul itu oleh para sahabat-sahabatnya. Hana lé sahabat, ureuëng nyang ikot sahabat kheun tabi'in. Para tabi'in berpulang ke rahmatullah, dilanjutkan risalah Nabi itu oleh para tabi' tabi'in. Juga tabi' tabi'in pun hana lé ateueh rhueng bumoe, diteruskan perjuangan Rasul oleh ulama khalaf, ulama mutakaddimin, mutaakhirin, Sampai troh bak ulama-ulama nyang muktabar, troh bak gurée-gurée, troh bak geutanyoe malam nyoe. Lewat tarikh sejarah dan penyampaian daripada guru-guru, lewat penyampaian itulah kita mengenal Nabi jarak jauh dan beriman. Hari ini kita gembira hati terhadap Nabi. Teuma ban ka geumbira até teuh keu Nabi, kareuna geupeugah lé Allah, beugeumbira ateueh rahmat Allah, rahmat Allah nyang paleng rayeuk, itulah lahé Nabi. Pernyataan Allah sendiri dalam Al-Quran meutuléh, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utuskan gata, hai Muhammad, u donya nyoe, keucuali untuk dapat membawa rahmat bagi sekalian alam. Ya, rahmat paleng rayeuk lahé Nabi keunoe donya. Seunang até teuh keu rahmat nyan, peuleumah ngon buet. Kiban tapeuleumah, nyang keuh lagée buet ureuëng droe bunoe uroe. Ka neusie kaméng, neusie iték, neusie manok, tagun masak putéh, tagun masak mirah, na lom nyang teureundang, hanseb manok iték jak bloe udeueng. Ya, tamah ngon udeueng, tamah ngon cumi, berbagai macam lauk, menu makanan idang peugét khauri mulod. Pakon? Peuleumah seunang até teuh keu Rasulullah, peuleumah ngon buet. Ya, neukalon. Geuyue beugeumbira lé Allah Taala. Ateueh dua peukara bunoe kon. Peue atra? Ateueh beureukat keubeusaran karunia Allah dan beureukat beugeumbira, huwa khairum mimma yajma'un, dan beugeumbira di ateueh karunia Allah dan rahmat Allah itu lebih bagus daripada apa saja yang pernah engkau kumpulkan. Rayeuk that nilai tanyoe geumbira ateueh karunia dan rahmat Allah. Nabi Muhammad rahmat Allah. Antara laén jeuet keu rahmat Allah, Nabi Muhammad nyoe ikutan bagi geutanyoe umat dan beliau menjadi contoh toladan bagi kita. Allah neupeugah dalam Al-Quran, terabadikan firman-Nya, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh adalah pada dirimu contoh yang paling bagus pada Rasulullah. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh adalah bagimu pada diri pribadi Rasulullah itu contoh tauladan yang bagus. Le that pat cok contoh bak Rasulullah. Geutanyoe carông bak tabi contoh. Kadang-kadang keu contoh hana contoh lé gob. Keunong sigoe-goe tanyoe i rumoh. Ikheun lé ma aneuk miet bak aneuk miet, "Nyoe bék katurot-turot sagai akai yah." Ya, neukalon. Geutanyoe ayah, lakoe ma jih. Tapi ikheun lé ma bak aneuk, "Bék katurot-turot sagai akai yah." Nah, bak tapeugah contoh kok carông. Tapi peurumoh di tham bak aneuk hai bi cok contoh. Nyambai tanyoe. Meunan cit seubalek, kadang-kadang tanyoe digi dikeuma jih lakoe. Nyan bék katurot-turot akai ma keuh beuh. Ah, hana keu contoh. Tapi bak Rasulullah, gobnyan carông bak geubri contoh dan gobnyan jeuet keu contoh. Karena Nabi ureuëng nyang berakhlakul karimah. Nah, akhlak Nabi. Le that-that pat akhlak Nabi nyang geupeurunoe. Geutanyoe biasa-biasa watée troe pruet gét akai teuh, gét akhlak teuh. Tapi watée deuk pruet, masya Allah, bingkek. Kanot-kanot itimé timoh sayeuep kadang, ipo saboh-saboh keudeh rot jeunela kan. Nyambai tanyoe. Nabi kon meuhat watée troe mantong gét akai. Di saat deuk, gét siakai. Dan Nabi ureuëng paleng le theun deuk. Nabi cukôp kayém geutheun deuk, kon siuroe tapi le uroe, kon sigoe tapi le goe. Na bak saboh uroe hai mak, Rasulullah hana makanan di rumoh. Ka kheueh dalam hana makanan di rumoh, beudôh Rasulullah. Memang ka padum uroe ka hana makanan di rumoh. Beudôh Rasulullah bak beungoh-beungoh nyan geubeurangkat geujak bak rumoh Fatimah. Trok bak rumoh Fatimah neukeutok pintoe. "Assalamualaikum." Fatimah neujaweueb saleuem, "Waalaikumsalam." Watée neubuka pintoe lé Fatimah ka neukalon Rasulullah. "Oh ayah, neulangkah u ateueh, neulangkah u dalam ayah." Geuleueng tika lé Fatimah, langkah Rasulullah u dalam rumoh neuduek. Geuduek Rasulullah, di Fatimah pih ka weueh até, hana sapeue na pih nyang dapat geusugoh dan geusajikan keu sarapan pagi buat ayahanda. Sehingga di Rasulullah ka treb bak neuduek hana sapeue na lagoe ibeuet ukeue. Sehingga neutanyong lé Rasulullah bak Fatimah, "Fatimah, peue na keumudahan sesuatu makanan meusaboh am mantong untuk keuseunumpang pruet bak beungoh nyoe?" Dikala am di Fatimah, dikala neudeungoe peurtanyaan ayahanda bak masa nyan meutamah weueh dalam até sehingga teumo Fatimah bak masa nyan. Sira neumo nyan neumarit, "Ayah, hana sapeue na nyang dapat lôn bri keu droeneuh beungoh nyoe, hai ayah. Kamoe di rumoh nyoe ka padum uroe ka hana makanan. Leubeh-leubeh beungoh nyoe, lôn ka deuk, Ali pih ka deuk, Hasan Husein ka deuk, ipat ka leumiek ka teuéh di ateueh tika." Fatimah neumeungadu naseb bak ayah bak beungoh nyan. Kareuna ka brat that ka Fatimah neupeugah hai bak ayah, Rasul bangkit dari duduknya, neudong lé Rasulullah cuba untuk menenangkan rasa kesedihan Fatimah. Neukheun lé Rasul sira neusilak bajée, neubuka, "Fatimah, eh hai." Ya, neubuka bajée. Rupanya teukalon lé Fatimah, peuet neuk ka meugantung ngon neuk batée bak pruet Rasulullah. Nyang ban Rasulullah bak masa nyan, watée ka deuk, cok aneuk batée ikat bak pruet, nak gadôh rasa deuk. Ka peuet neuk ka aneuk batée meugantung. Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, ilôn ka peuet uroe ka hana makanan. Gata barô dua uroe, tapi ilôn ka peuet uroe. Tapi hana masalah, hai aneuk. Bah lôn ci jak useuha, kadang pat na mudah. Allah bri, han peue laén glah keu cucoe lôn, Hasan Husein, ipat ka leumiek teuéh di ateueh tika." Maka beurangkatlah Rasul di kala itu. Bak watée neujak, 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 Rasul jiôh neujak seujauh mata memandang. Di penghujung jalan Nabi ka neujak. Meurumpoklah ngon sidroe A'rabi. A'rabi, geukheun A'rabi, ureuëng nyan ureuëng Badui, ureuëng tunong. Troh u Meukah, ureuëng nyan jak tupah rabe-rabe unta, rabe-rabe kaméng. Ya, kareuna ka treb tinggai di Meukah, ka kheueh peusesuaikan peunampilan ngon ureuëng Meukah, ya, ngon ureuëng Arab, geukheun teuk A'rabi. Ka kheueh. Rupanya di A'rabi nyan teungoh crông-crông ié. Man ié hideh di Meukah lhok that-that. Cukôp lhok. Crông, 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 bram lé ruwah lam embe lah meunyoe basa geutanyoe. Nyan bi ié unta uroe cukôp kha. Ka kheueh lé Nabi bak masa nyan, ha, neutanyong bak A'rabi. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe, "Hai, peue na peureulée keu karyawan?" Putra, "Kon na peureulée keu teunaga keureuja meusidroe." "Oh, neutem keureuja?" "Lôn tem." "Oh, meunyoe lôn tem, nyoe pat ima, crông laju, pasoe keunoe lam embe. Nyan, na ijép ié unta, kok grah nyoe unta ka treb-treb ka hana ijép ié. Nyan, nyoe beutroe mandum." Neutanyong lé Nabi, "Padum koh teuma saboh tima?" Ya, jadi óh watée tueng upah tanyong koh ilée. Lé geutanyoe hana meunan, geutanyoe kareuna ureuëng ka leupah that sosial, hana tanyong-tanyong lé koh. Ya, peue lom ureuëng-ureuëng rayeuk bacut nyang miyueb, nyang meuteuguyue hai, neutem kueh mon lôn. Ya, ilôn hana kuboh mon, payah kuyue kueh meupasang minjeng, neutem kueh. Lôn tem, kueh ju. Man padub neuk minjeng nan jana, hai takueh ju bebe meurumpok ié, ka meulang meurumpok meulapan neuk minjeng, ka kheueh lapan neuk. Man padub teuma koh sineuk minjeng, alah ka kira that keu dum ika. Dum nyan ka kudum-dum ilôn, takueh laju. Ya, kareuna geutanyoe pada pike nyang yue pih ureuëng rayeuk, ureuëng hebat, ka kheueh hana putôh lé koh. Kueh di tanyoe, kueh, kueh, kueh di tanyoe. Pan neuk minjeng. Lheueh peutreun minjeng-minjeng ka iteubiet ié, Talakée teuk engkoh, tong koh. Alah, dalam thô reuôh ka engkoh. Singoh meunan ka jak. Ka teungingi geutanyoe beudôh, woi, tanyoe.